Hoi. Eh, Aja. Apa ya? Rumah adek gua, motor. Kata deh lu. Arah. Ya kan kemarin kita mau touring, Pak. Sekarang ada motor. Rusak motor gua. Oh, ya udah. Yuk. Mantap malam ini. Iya, bisa baik sama dia. Rokok gua mana ya, Lai? Rokok gua mana ya, Lai? Tadi dari rumah adik lu bukan lu udah kantongin? Gimana sih, Om? Kagak ada, Lai. Mana ya? Berapa? Tadi lu kantongin si Om lupa. Kagak. Gua nggak ngantongin. Emang siapa lagi yang ngantongin? Jangan-jangan lu nih. Ya elah, gua tahapan si Om. Gua juga tadi minta sama lu rokok. Gua mah kagak percaya pisan sama lu. Lu bukan jago acting. Aku aja dah. Kagak, Ri. Acting lu bawa-bawa. Lah emang muka gua mah muka begini, muka artis. Kayak nggak tahu aja lu ah. Lu ngomong apaan juga buktinya nggak ada di kantong gua nih, di motor nggak ada, di kantong nggak ada, di mana lagi? Yang ikut kan lu doang. Yakin gua lu tadi, lu kan megang-megang tadi. Aku aja kok lah. Kagak, Yong, nggak percaya amat sih ente. Ada apa sih lu? Ada apa? Ambil, rokok saya diambil bang sama dia. Udah lu rokok doang. Sini gua periksa kantong lu. Nih, periksa aja. Saya gua periksa tadi. Ini dia nih rokok lu, Ri. Ini tuh, Ri. Lu makanya lu jangan berlakau buruk lu, Ri. Saya naruh di sini lupa, sorry. Bukan, Yong, lu lupaan. Sayang sih lu. Sorry Bang Culai. Sorry sih, sorry. Ketemu saya lupa naruh di sini. Ah, lu masih muda lu udah lupaan kayak aki-aki. Ya, maaf lah, namanya juga gua banyak urusan. Lupa mah biasa kali. Kan gua mau ngajak tur. Itu dong, senyum lagi dong. Gitu dong sama teman aku. Udah gua mau ngambil cucu gua dulu. Oke Bang. Oke. Oke, akur lu. Oke Bang. Ri, motor siapa, Ri? Motor adik saya. Gua minjem dulu ya, gua nganterin cucu gua pulang. Selamat, Mak. Bentar, Ri. Ayo. Jangan lama-lama, Bang Ray. Sekarang cucu doang. Hati-hati, Bang Ray. Ya. Yong, enak siang-siang ini ngopi nih, Yong. Lu kayak security lu ngopi mulu kerjaannya. Nah, emang kan emang gua bang security. Udah beli kopi dulu sana dah. Tadi ada sih. Ada kan lu? Nah, mau. Nah, Lai, aku Lai, lu lagi nih pasti nih kerjaannya. Mak, balikin duit gua. Udah hele, Yong, gua Buat kita mulu ngopi. salahin ya. Lu nggak ada, lu mau ngomong apaan lagi? Lah itu apaan, Yong? Lu kadang-kadang nyangkain orang mulu lu, pikiran lu tujuan bae sama gua lu, gua heran sangkain mulu gua. Emang gua ada tampang maling apa, Yong? Maaf, Lai. Ya maaf sih, maaf, Yong. Namanya juga lupa, Lai. Ya bukan begitu, gua jadi Maaf ya, kagak Lai. enak. Ya udahlah, ini beli kopi dah. Kembaliannya buat lu. Beri sini, gua beli. Permintaan maaf gua. Gua mulu, salah-salahin mulu gua. Hah? Itu udah kagak gablek gara-gara slot nih gue main. Ya, gimana ya? Gak bisa buat modal main slot lagi. Ah, pusing kepala gue dah. Ah. Nah, duit ini. Saya pakai kunci lagi. Curiga, apa tuh? Motor gua lagi takutin baik. Jangan-jangan maling motor kali ini. Gua yang beli motor ya? Hei. Larinya tuh maling. Lu pakai motor siapa nih? Ini motor si Ari Liong, emang apa? Si Liong pakai motor gua nggak bilang-bilang. Turun lu. Oh, jadi ini motor lu? Lu udah cepet turun. Si Liong nggak ngomong-ngomong jadi malu gua. Cepet. Lu main motor tuh. Mules lagi. Oke dulu ah, pulang. Le, kemana lu? Ada yang mau maling motor, Bang Roy. Kayaknya dia lari ke sono apa kemari tau dah? Maling motor? Ciri-cirinya gimana? Orangnya pakai kaos hitam, Bang Roy. Pakai kacamata di kepala. Ya. Tadi gue dijegat sama yang ciri-cirinya lu bilang barusan, Lai. Katanya yang gue minjem motor sama si Ari, katanya motor dia. Maling itu Bang Roy, itu bocah. Larinya ke sono, Lai. Kita kejar yuk. Ayo. Ya, Bang. Motor ya, jangan mulai aja sih, Bang. Abang, kalau buru-buru, istri saya mau melahirkan. Lah, ini kayak motor adek gua. Motor begini Bang, banyak Bang. Mirip kali sama motor abang. Mirip mah, mirip sama motor adek gua. Tapi dari tadi gua buruk sangka mulu sama orang, habis jumlahnya 2 kali. Masa buruk sangka lagi? Yong, ini maling orang, Yong. Maling apaan sih, Lai? Orang dia mau nengokin bininya ke rumah sakit. Lu mah gak tau Berry, motor gua tadi mau dicongkel sama dia nih. Ini orang ini ciri-cirinya nih. Udah, Bang. Maaf ya, Bang, saya buruk sangka. Udah, Bang, jalan, Bang. Udah. Ya. Ya, Pak. Lu gimana sih, Yong? Orang itu maling, lu lepas. Ini. Itu kan motor adek lu yang dibawa dia. Motor adek gua? Iya. Kenapa nggak bilang dari tadi, Bang Roy? Lu yang nggak ngasih tadi. Bukan, apa gua bilang? Lu lepasin tadi. Aku baru bilang. Ayo kita kejar lagi, yuk. Ya lu kejar sendiri sana. Males. Tadi kan gua bilangin, lu tahan-tahan baik, suruh lepas-lepas baik itu maling. Udah lu kejar sendiri dah. Aduh, motor adek gua hilang lagi. Kena ganti ini gua. Dan udah. Aduh kan gua ketawa kan. Udah. Ada mau. Ya. Situ tadi di depan udah diri lu situ, nah situ diam. Sen. Riri, itu kan modal. Ah, dia kacau banget. Itu kan motor adek lu. Iya.